Sithanda ukubingelelana zihlobo ezithandekayo, sisamukelana njalo kusifundo sethu salona leli viki. Sibonga uThixo sigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizakunxusa esincedisanayo kwisifundo lesi ukubana balibingelele la. Siyabonga bathandekayo ukubana sihlangane njalo kuzifundo zethu zeSabbath School. Siyangani uNkulunkulu angasiphathisa uma sifunda sindawonye. Okhuluma lani ngumfundisi uG Mlilo. Salibonani bathandekayo, siyalamukela lonke esifundweni. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguMrs N Mpofu. Sizathatha leli thuba ukubana sikhuleke singakangeni kusifundo sanamhlanje. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini lalapha emhlabeni, siyabonga ngelinye njalo ithuba osinike lona ukubana sihlale ezinyaweni zakho sizwe okunye ngawe. Sikhulekela ubukhona bukaMoya eNgcwele ukubana sichasisele amaqiniso ofisa ukubana siphile ngawo ngalesi sikhathi. Bese sikhulekela lokubana futhi usincedise ukuthi esikufundayo konke sikuphile, kusincedise silunge, silungele ukuza kwakho sokusondele kangaka. Sikhuleka sithembele egameni kaJesu Kristu. Amen. Amen. Sithanda ukubonga ithuba esilitholayo njalo sikhuthazana ukubana sithatheni izipele zethu sivuleni sibale lamabhayibhili ethu sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Namhlanje sikuleseni ngu-8 olesihloko esithi sona iziqhwaga zokukholwa, uJoshua loCaleb. Iziqhwaga zokukholwa. Nxa sikhangele indaba yokukholwa esingayo kulona leli kota, silezifundo esizifundayo ezokukholwa kubhuku likaJoshua. Nxa kukhulunywa ngesiqhwaga, kukhulunywa ngumuntu onjani, ngumuntu oyini? Nxa sithi lesi siqhwaga, size sithi lesi siqhwaga sokukholwa. Kuvamile ukuthi nxa kukhulunywa ngumuntu kuthiwa yisiqhwaga, abanye ngabanye sibana bathwale imithwalo engeke yathwala ngabanye abantu. Okay. Uthi lapho ufika khona imicabango lokwenza komunye umuntu yena agabhele aye ngale kwakhona. Okay. Yisi isiqhwaga lesi. Ngaba isiqhwaga sokuthwala into ezinzima, ngaba isiqhwaga sezinto ezehlukeneyo. Njengokuthi namhlanje siyafunda ngomhlobo wokuqhwaga, kuthi sakhangela ukuthi kanti umuntu oyisiqhwaga sokukholwa ngonjani. Yeah. Sesikhuluma ngokukholwa, sikhulume ngesiqhwaga ukuthi ngumuntu onjani. Lekile, kile, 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 kile. Yeah. Ngazi kukhona ongengeza lapho. Utsho ukuthi isiqhwaga siyamela lobunzima thize. Ubunzima thize kakhulu. So yindaba esingayo zihlobo zami ezithandekayo. Sakucela uMandlo lapha asibalele indinyana yokwaziwa ngumkhanda. AmaHebheru ngo-13 ivesi linge lika-7. Khumbulani abakhokheli benu abakhuluma ilizwi likaNkulunkulu kini. Cabangani okwavela endleleni yokuphila kwabo, lilingisele ukukholwa kwabo. Right. Lilingisele ukukholwa kwabo. Nansi indaba esingayo sihlobo esithandekayo kusifundo salona leli viki. Esiyajulisa imicabango kikho yikuthi sifunde ukulingisela. Abantwana ma bekhulayo kuthiwa bayalandela lokho abakubonayo. Ayisikho ukuthi umntwana umele atshelwe nje kuphela ukuthi yenza lokho. Ufuna ukubona ukuthi wenza njani, abe sekopa khona lokho okwenzayo. So indaba esilayo kuleli viki sizakhangela kakhulu indaba yokulingisela abake bahamba phambi kwethu, bese silandela lathi. Sitholani nxa singena kusingeniso sethu lapha sihlobo zami, ikakhulu sikhangele indinyana yokwaziwa ngekhanda? Mina engikutholileyo ukuthi nxa ungumthungameli abantu bakhangele kuwe. Kunjani? Ukuthi ezintweni zonke iba yilokho ofuna ukuthi abantu babe yikho khona. Nxa sesifika lapha sesikhangela ukuthi uJoshua loCaleb indlela abaveza ngayo ukukholwa. Lathi nxa singakulandela njengabantu kungasitshiya sikwelinye izinga lokukholwa. Kakhulu. Nxa singakulandela sikope njengalokhu umntwana nxa ekhula ukuhamba uyakopa ukuthi abadala bahamba njani, bakhuluma njani, langendlela abaziveza ngayo. Yikho ubona komlilo, abantwana bakomlilo baze balandele okwenziwa ngumlilo. Esikhathini eziningi even lo msebenzi wangekhaya uyathola ukuthi nxa kwakungomakanika komlilo uzathola ukuthi abantwana bonke balandela khona lokho. Engabe sengutitshala, engabe sengumfundisi, kodwa uthola ukuthi uyenelisa lokukanika ngoba yikho kade kusenziwa ngikhaya. Engabe ebelima. So siyalandela kumbe siyakopa lokho okwenziwayo bese sisenza khona lokho. Tholeni Ndlovu. Engikutholiyo Maforo ukuthi ekukopeni khona lapho sikopa ebantwini abawileyo. Ukuthi wonke umuntu vele ngaphansi kwelanga ngumuntu owileyo olamaphutha. Anti ungafunda uRomans 7:15 uyatsho nje ukuthi engifisa ukukwenza ngizithola ngingakwenzanga, lokho engifisa ukuthi ngabe kangikwenzi ngizithola ngikwenza. Kodwa esikuthola esifundweni ukuthi laba abahambe phambi kwethu kabaphelelanga phelelanga. Kodwa kukhona okuhle esikuzuza kibo, esingakhangela impilo zabo, siku-admire, sikukope, sihambe ngakho, sikuthathe, siku-embrace, siphile ngakho, kusincedise. Yes, bewile benjalo kulobuqhwagathize esingabuthola bese sikopa khona lokho senze njalo. Ngizabuyela kancane futhi kuyindinyana yokufunda ekhanda. Nxa ithi yena khumbulani abalithungamelayo, abathungameli benu, abakhuluma ilizwi lenkosi kini. Kimi ngibona ilubizo, ngibona ilunxuso, ukunxusa ukuthi kumele senzeni, sikhumbuleni, sibakhumbulane, sikhumbula amazwi abo abakhuluma kithi. Kanti-ke izigaba ezimbili, esinye isigaba sesibili ngesokuthi nxa ngingumthungameli abantu bakhumbulani ngami kakhulu. Ngilesibonelo banjwana abanesihle satsho ukuthi impilo yethu ilesibonelo bani, abantu bafundani kimi, bafundani kimi, kuyini abangukulandela empilweni yami njengomthungameli. Le ivesi yena nxa sikhumbula laba abantu kumele siqaphele lendlela abaphile ngayo, ngendlela abahambe ngayo. Akusoze kuvume ukuthi nxa ngizaba lendonsela enhle ngichumayele okulunga kodwa ngiphile okungalungi. Asiyo ndlela yokuphila leyo. Kutsho ukuthi nxa singena isifundo sizananzelela laba bathungameli abayizibonelo, abantu abangazilandela, lanxa kulezinto ezinhle kumele sizenze, siqinise sisenze njani okungayisikho kakhulu. Zihlobo ezithandekayo, so kuleli viki esizakukhangela yimpilo kaCaleb loJoshua kakhulu, ukuthi kuyini okwabaphawulayo, kwakubabeka eceleni ukuthi baze babizwe njengeziqhwaga zokukholwa. Mandlo, ke sikhangele lapha ukwethembeka kwalamadoda. Sike sinanzelele kanti uCaleb wayengumuntu onjani. Khangela uGenesis ngu-36 ivesi ngu-15, lomanani ngu-13 vesi ngu-6. Yes. Genesis 36 verse 15. Laba babeyizinduna kwabosendo luka-Esawu, amadodana ka-Elifazi, izibulo lika-Esawu, izinduna oThemani, lo-Omari, loZefa, loKhenazi. Okay. Sibe sesikhangela amanani ngu-13, ivesi ngu-6, lo vesi ngu-30, lo-32. Lapha kuvezwa uJoshua, uCaleb ukuthi wayengumuntu onjani, usukela nga. Yes, ivesi ngu-6. Verse 6, esizwananeni sikaJuda kwakunguCaleb indodana kaJefune. Verse 30 kusiya ku-32. Emva kwalokhu uKhalebu wathulisa abantu phambi kukaMosi wasesithi, Kufanele ukuthi sihambe siyethatha ilizwe leli libe ngelethu ngoba singakwenza sibili. Kodwa amadoda lawo ayehamba laye athi, Singeke sibahlasele abantu abalamandla kulathi. Basebetshela abantu bako-Israyeli umbiko omubi ngelizwe abalihlolileyo. Bathi ilizwe esilihlolileyo liyabagabhela laba bantu abahlala kulo. Bonke abantu esibabone khonale yiziqhwaga. Right. Singabala lo Joshua ngu-14 verse 6 kusiya 14 ngemakhaya ngapho. Yes, echazayo ukuthi uKhalebi wayengumuntu onjani. Kuyini esikufundayo? Wayengumuntu onjani uKhalebi? Umlobi wethu waleli kotani uyachasisa lapha ngebizo likaKhelebu. Ibizo likaKhelebu lalisitsho ya isilungu bathi dog Caleb ngesilokhozanini inja angithi kunjalo. Then ke ibisiveza ukuthi nxa susiyabala eminye imibhalo engekho kusiHebheru nxa bechaza leli gama laliveza lalibalula kakhulu inceku elesibindi kunjalo libalule futhi inceku ethembekileyo inceku ongeke wayiguqula Umuntu olalelayo inkosi yakhe. Angithi abafuya izinja. Izinja umniniyozo zimphathe kahle. Futhi nxa uthutsha ngabona kukhonkotha ime laphana kungathutsha umnikazi wayo iyakulimaza. Iyalalela onguye ongumnikazi wayo. Kusivezela ukuthi uKhelebu ngokwakhe watshengisa ukuthembeka okufuze ibizo lakhe. Wathembeka eNkosini kuzo zonke izinto. Right. UKhalebu wayethembakele. Alright. Okunye engikufunda kungezelela lokho okutshiwo ngumfundisi ukuthi uCaleb ungafunda ivesi le ethintwe nguMandlo lapha kuvesi ngu-30 kusiya phambili. Nxa babethunywa nguMose ukuyahlola ilizwe, kuthiwa yena loJoshuwa babisa baletha umbiko owawungani awamukeleki ko-Israyeli owokuthi a-aha lanxa kunjalo kuleziqhwaga ilizwe linjani kodwa asambeni ilizwe siyalithatha ngesizatho sokuthi uNkulunkulu unjani usithembisile. Mina mbona ukukholwa okumangalisayo ayelakho. Uyakwazi ukuthi kutsho ukuthi amadoda lawa ayengahambi ngokubona ukuthi hayi amadoda ngendlela esiyiyo yona lalokhuyana esikubone ngale akuvumi ukuthi ilizwe silithathe. But ukukholwa kwakusithi ukuthi uNkulunkulu ulamandla okuthi agcwalise lokho akukhulumileyo. Yikho okuthiwa yikukholwa, ukuthatha uNkulunkulu elizwini. Yikho okuthiwa yikukholwa. So uJoshua loCaleb, uCaleb yikho ayekuveza lapho ukuthi ame elizwini likaNkulunkulu, anika u-Israyeli i-assurance ukuthi as long uNkulunkulu ekhulumile lokhu uzakugcwalisa. Yikho uCaleb engikuthola. And la ungafunda uverse uNumbers 14 verse 10 kuthiwa eselethe iripoti enjalo loJoshua uIsrayeli wonke wayefuna ukumkhanda ngamatshe. So even kusifundisa kusinika isimilo kumbe isimo sengqondo yakhe eyokuthi kalandaba kaweyi consequence kodwa uma ngalokho kuliqiniso. So even sokumele afe la abulawe uma ngelizwi ukuthi kasambeni ngoba uNkulunkulu as long ekhulumile ilizwi linjani liyagcwaliseka. Khalebu lithe ngumuntu owayelokukholwa, ngumuntu owayelesibindi, ngumuntu owayelalela elandela. Khonokho kwenziwa yinja angithi phela ukuthi iyalalela umniniyo ilandele vele inceku imele ibe njalo. Ngithathekiswa ukuthi Yohane setshilo lokho ayekukholiwe wayekhuluma eyame kulokho akukholiwe ingqondo yakhe wayengafuni ukuthi wayesolwana umuntu ukuthi ngingathi abaningi sebethe ukuthi lami ngenze njani ngitsho khonokho ngivumele khonokho ngenxa yokuthi ngabanjana yilo hlupho esiba lalo ngitsho kwabanye abadala ngitsho abantu abatsha abaningi baba lohlupho olufananayo. Abangane bonke bangathi asenzeni le into enje, bonke longafuniyo sasithi okuright yilokho, ucine sesenza, kodwa uCaleb wayengenjalo. Khonokho sekutsho ukuthi yena engavula ukubona ukuthi okuqondileyo lokufunwa ngumlimu yilokho, wayesenza khonokho kuphela, atshiye abathi ngama-consequences aye kuNkulunkulu. Nxa ngumuzwa kahle umfundisi uyasixwayisa lapha, liyakuzwa bantu abatsha, ukuthi peer pressure siqaphelele, asimeni simele into eqondileyo, angithi phela izikhathi zonke manje. Mina ngibona ngani umoya kaKhalebhu siyawudinga, ikakhulu ungaba semhlanganweni, ezimulini lemabandleni. Kwezinye izikhathi siyesaba ukuthi simele iqiniso kumbe sibe lobuqotho obungantengantengiyo. Ungakhangela kwezinye izikhathi uyathola ukuthi uyabukwazi ukuthi into eyiqiniso yileyi, kodwa khathesi ukuthi uwedwa uphakamise kuyabe sokungathi kumbe engqondweni kawusaphelelanga, ukuthi bangaka abavumayo, ubone wonke umuntu evuma, usale wena wedwa, uyabona ngathi sokule problem. Kodwa lapha sithola ukuthi kwezinye izikhathi kuhle ukuthi simele lokho okuyiqiniso lanxa singaba balutshwane. Kakhulu indaba yokuma even sibalutshwane. Uyakhumbula, mfundisi Mlilo, babengu-12, abalithumi, amagama abo kuthiwa nguShapathi, uShamuwa, Igali, oPhalti, oGadiyeli, laboGadi, laboAmeli. Khathesi vele akula muntu obazi, kodwa ngabantu ababehlonipheka labo abathunywayo abangu-12, ngabantu abamangalisayo. Qhubeka, mfundisi. Ya, bengifuna kukhonokho kutsho ukuthi yena ukuthembeka lokuma eqinisweni kulomvuzo omuhle ekucineni. Khathesi amabizo wonke lowabalisayo, kwesinye isikhathi ngikhona siwakhumbula ukuthi wo kanje kulala amabizo nxa siyabala khathesi, kodwa vele akhohlakele ezingqondweni zethu. Aba ngabantu abangabaqamba laba bantu, sibezwa bebhalwa bethunywa kuphele khwapha. Kodwa lamhlanje sikhuluma ngoJoshua loCaleb, angathi suzaba leminyaka emingaka azi uJesu azabuye, amabizo abo lokhu ekhona ya. Vele lasezulwini abantu esingabadinga, Joshua loCaleb, ayikhona la kuShabbat. So kuqakathekile ukuthi njengomuntu mana eqinisweni, ibizo lakho soze licitshe lasencwadini yokuphila. Njengabafana labana bathi lobe engasasisindisanga, makwaziwe ukuthi kasiguli. Kwakuzaba le rekhodi vele kulabafana abafayo befela ukunjani, ukuthembakala. Mhlobo, kuyini ongakwenza wena, wenzani wena nxa abantu abaningi olabo, kungaba sebandleni, kungaba semulini, besima bemela into engahlambulukanga, into e-wrong, uyibona ukuthi le i-wrong? Kuyini okwenzayo nxa ubona abantu bephikisana lengqondo kumbe ngemfundiso oyikholwayo wena? Okujwayelekileyo yikuthi ngicina lami ngingananzisela shuwa, ngoba ingqondo yomuntu icabanga ukuthi lapho kuya khona abaningi kutsho ukuthi yikho kule ndlela eqondileyo. But even esiNdebeleni kule nkulumo ethi akuyiwanga nxanye kungemanzi, kusitsho ukuthi kumele ukuthi sime ngalokho esikwaziyo ukuthi kuyi i-conviction, lokhu uNkulunkulu esileshuwa lakho ukuthi le yindlela kaNkulunkulu, so kufanele sime. And okunye ngama-fears, sike sathinta ukuthi uCaleb lapha kazange aweye ukuthi ukuma kwami lokhu kuyalethani kimi. Kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi singama, sicabanga ukuthi ngizazondwa, kuyathiwa ngiyi-extremist, kuzabonakala engani ngingumuntu onje. But khona lokho bekungamelanga ukuthi kusilawule, bekumele ukuthi uNkulunkulu simmele lanxa kusitsho ukuzondwa loba kuyikufa. Kakhulu, kakhulu, yes. So akasimeni izihlobo zami. Kulomfanekiso nje omfitshane. Kwakwenzakala ukuthi ngomnyaka thize kwathiwa yena sesewuzuzela umsebenzi wokuthi sebenza ngesabatha. Ngathi no, angisoze ngikwenze. But wena ufuna uzenza umsabatha onjani? Abazali ababengakhonzi lapha. Ufuna uzenza umsabatha onjani? Bakhona esibaziyo basebenza so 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 so. Omunye wathi yena khathesi kwakuyisikhathi sesisifaya, baningi abantwana ababuya bevela ngaphandle kwelizwe, ubona uzawuthola ngapho oqondana lawe. Kodwa yema kwaze kwatshaya, kwaze kwaphuza kwatshaya u-3 am, sihlokolozana. So kuqakathekile ukuthi ume kulokhu okukholiweyo. UJoshua, uCaleb kuthiwa lokhu wayesekubambile, i-deepest conviction yakhe wayesekubambile, wakukholwa, wema. So kulo mbuzo oqakathekileyo, kuhle ukuthi nxa into uyizwisisile wayibamba, ungalandeli amazwi abantu, ulandele ukuthi uJehova uthini. Nxa uJehova ekwamukela khonokho, yenza khonokho, kodwa nxa sokuphambana nentando kaNkulunkulu, mana wedwa. Kakhulu. UMemandlo usikhangelele uJoshua ngu-14, ivesi ngu-6 usiya ku-14. Ke sikhangele okunye okwakusenziwa yilezi ziqhwaga esingakufunda. Yes. UJoshua ngu-14, ivesi ngu-6 usiya Joshua ngu-14. Verse 6. Yes. Amadoda abakoJuda aya kuJoshuwa eGiligali. UKhalebu indodana kaJefune umKhenizi wathi kuye, Uyakwazi ukuthi uJehova wathini kuMose umuntu kaNkulunkulu eKhadeshi Bhaneya mayelana lawe lami. Ngangileminyaka enga-40 lapho uMosi inceku kaJehova yangithuma ngisuka eKhadeshi Bhaniya ukuyahlola ilizwe. Ngaletha kuye umbiko owawuphathelane lemibono yami, kodwa abazalwane engahamba labo benza ukuthi izinhliziyo zabantu zithuthumele ngokwesaba. Mina lanxa kunjalo ngalandela uJehova uNkulunkulu wami ngenhliziyo yami yonke. Ngakho ngalelo langa uMose wafunga kimi wathi, umhlabathi lo onyathelwe yizinyawo zakho uzakuba yilifa lakho labantwabakho kuze kube nini lanini, ngenxa yokuthi ulandele uJehova uNkulunkulu wami ngenhliziyo yakho yonke. Ngakho-ke njengoba uJehova wayethembisile, usengigcine ngiphila okweminyaka enga-45 kusukela ngezikhathi lapho akhuluma lokhu kuMose, u-Israyeli esazulazula enkangala. Ngakho nanku sesilapha lamuhla, sengileminyaka yokuzalwa enga-72. Lokhu ngisaqinile lamhla njengelanga uMose angithuma ngalo. Lokhu ngisaqinile ukuyakulwa impi khathesi okufanana lalokhu engangiyikho khona ngaleso sikhathi. Ya, singamchaza Uyazi ukuthi njani uKhalewa? Ya, indaba le ithanda ukubana ibe mina ngicabanga ukuthi kumele sike sikhangele nxa ekhumbuza, uqala ngokukhumbuza lapha isithembiso esenziwa kuye through uMose ngalesana sikhathi. Abe sesithe yena umhlabathi, isithembiso sangu kusagoqela umhlabathi ayemi kuwo. Kumele siqale sike sibuyele engqondweni zethu ukuthi kanti umhlabathi wona lo ayemi kuwo wawunjani ngaleso sikhathi besiyasipaya. Okwenza amadoda ali-10 athathi no, singeke sawuthatha lo mhlaba. Kathesi useleminyaka yonke le, ngimuzwa ngeyami ingqondo efuna ukuprova, efuna ukuthi aveze ukuthi hayi mani, sesifikile lapho okuthiwa singeke sathatha khona, nikani kathesi, nikani kathesi. Yebo, sengikhulile, senileminyaka engaka, kodwa nginikani nginjalo ngileminyaka engaka, ngibona ukuthi ngihle ngithathe khokho kanjani awuthengiswa uNkulunkulu. Ngibona mina ngimuzwa esenza okuthiwa yi-act of faith, ukuthi khona kusakuthengiswa kayisolani umuntu othe yena hhayi, sesifike laphana ngenxa yokuthi ngahamba ngakwenza lokhu, nikani kathesi umhlabathi, njengomuntu ofuna isabelo sakhe kuqala, kodwa ufuna ukutshengisa u-Israyeli ukuthi uyathatheka lo mhlabathi. Wothini ngihambe ngiyehlasela mina ngiyethatha. Nansi indoda eyayikholwa. Yes, ungambala kuManani ngu-14, ivesi ngu-24. Uyaqinisa lapha ukuthi uKhalebo wayelengqondo engafani, umoya wokuKhalebo awufani lomoya osebantwini bonke laba. Uzakufumana, uzakulithola wona lo mhlaba. Singaqhubeka simchaze kutshoni lokulandela uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Mina mhlobo okungithathekise ngoCaleb ukuthi uCaleb wayekholiwe ukuthi uNkulunkulu uzabanika ilizwe lesithembiso. Kodwa khangela ukuthi uCaleb simbone ephatheka eqinisela ekubhodeni kuka-Israyeli enkangala for 40 years. Kuthiwa akazange akhonone. Enjalo elungile, ekademile eqinisweni. But uNkulunkulu wavuma ukuthi kabaphatheke ekubhodeni kuka-Israyeli enkangala for 40 years, babukele ama-rebels labangakholwayo besifa. So kathesi akwenzayo nxa esesifika ku-Numbers, kuJoshua ngu-14, sibona uCaleb esephakamisa umusa kaNkulunkulu. Okwakhe yikuba bazi ukuthi madoda ngibizwa laphana sisiyaspaya ngangingaka, khathesi endle 85 years, but ngilokhe ngimkholwa. And u-Ellen G. White lapha abhale khona uthe ukukholwa kuka, ungabala ku-Patriarchs and Prophets anti ithi uCaleb lo Joshua wayelokukholwa ayelakho besiyaspaya, yikho ayelokhu elakho even sebengene eKhenani. So sibona umoya kaCaleb ongajwayelekanga ebantwini. One, okungakhononi entandweni kaMlimo. Number 2, owokuthi izinto zonke zilungile, even thina sibone ngani 40 years yena kade ethembekile, kodwa sibona ephakamisa umusa kaNkulunkulu okumgcina. Okunye engufundayo lapha yikuthi iHebron, uNkulunkulu umfundisi uyithintile lapha, yiye yayileziqhwaga. uJoshua asefuna ukuyidemonstrate, oh, sorry, uCaleb asefuna ukuthi ayiphiwe njengokwesithembiso. So ingqondo yakhe ikufuna ukuthi even ku-old age ufuna ukuthi laba abancane laba kakabe befunda ukuthemba uNkulunkulu, babekwazi ukuthi uNkulunkulu nguye umniki weland, nguye futhi ozanqoba izimpi. Yikho esithi ngiphani. Abathungameli abaningi kwakuthiwa thina sikhula sasisithi sigegelela imbuya sitshiya ulude. Uyakuzwa ukuthi uyabufuna indawo enganilula indaba, but utshiya yena ufuna yona le khanye engani kayinqobeki, efuna ukudemonstrate ukuthi uNkulunkulu nguyozamnqobela. Laba kabafunde ekuthini uNkulunkulu nguyothungamela. Okwesibili njalo esitsho njana solokhuza uCaleb akazange abe lokukholwa wema khonapho. Ukukholwa kwakhe kwaba lokwenza, kwaba lezenzo. Wawudemonstrate ngokwenza. So awungeke, uNkulunkulu wathembisa izithembiso zakhe, wenza yonke into, kodwa-ke ekugcineni kwakho konke uveza ngokuthi yena wothi ngihambe ngiyekulwa labo, ulokwenza phakathi. So lathi singami ngokukholwa sibe sisima hlala sindawonye. Nxa ngimkhulu uNkulunkulu kumele kuvele ngezenzo zami. Right. Yeah, kakhulu. Senze kule ngxenye esimele siyenze manje. Sinanzelela ukuthi uCaleb wayelandela uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. Nxa besingafanisa lo muntu ohambayo, lapho kunyathele khona unyawo lukaNkulunkulu, uCaleb wayesiba khona lapho eduze. Okungangokuthi ngumuntu owayefuqwa ngumoya oyingcwele, wayengahambi ngokubona kwakhe, kodwa wayehamba eqondiswa izithembiso ezelizwi likaNkulunkulu. Ngikubona kuyinsilela kithi ukuthi entweni zonke kambe izithembiso zikaNkulunkulu siyazazi yini, okokuthi ngingama ngithi ngipha lokhu ngoba kwathi ngiyimele indaba yami. uCaleb lapha indaba yakhe uyimele ukuthi sahamba sahlola ngathenjiswa. Ngibona ukufunda ilizwi kuqakathekile kakhulu. Njengebandla, sihlobo esithandekayo, siyakhuthazana ukuthi kasitaditsheni, sifunde ilizwi, sizwe ukuthi umlimi utheni, bese sikulandelela njengokulaya kwakhe. Kulezinto thize esizenzayo njalo lapho esiyekethisa khona, isihlobo ezithandekayo. Angazi ukuthi yikuphi lapho esiyekethisa khona njengebandla, njengabazalwane, okuyizinto okuncane lapho esifika khona sifaka ungama-compromise, futhi yikuphi esingakuqamba laphana okwenza futhi singayinelisi ukulandela uNkulunkulu ngokuphelele. Kuyalimaza ukwenza uthokozisa abantu. Ilapho ungena khona ucompromise. Ongenza lutho ufuna ukuthokozisa abantu, kuyalimaza. Ngithe phambili laphana ngathi yena umdala sakhuluma kaningi ngokugcina kweSabatha. Ngaze ngatshiya lapho engasebenzele khona, ngademonstrate khonokho. Ngithe sengisiya-chata, uthi kimi ngiyabonga ukuthi usuzongibikela ngomtshado wakho. Ngala ngomunye umuntu nga kawuphilanga impilo ayiphilayo izolo wantshengisa ukuthi wena ngumuntu onjani ngokuma kulokho okukhethileyo. Ngizothiwa wena usuyenze lokhu lakhona ungasoze uthanda ubana ubone ubuso bami. Ngaleso sizathu ngifuna ukuthi umtshado wakho uthwalwe yimi, yathenga inkomo, yathenga yonke into, ngoba wamvezela yena yakho impilo yakho ukuthi wena uphila impilo straight enjani. Ngikhuluma ngokuqakatheka kokuthi ume ungathokozisanga muntu, ukuthi hhayi wothi ngenze kuphela kwenza ukuthi engadani. Bafundani kuwe? Abantu bafunda okunye kuwe ukuthi hhayi lo into yakhe kayithembanga. Abakhuli bengaba baningi abantu abazalahlwa ngokungathembakali kwethu, ngokwenza siyekethise. Ya, uyiletha kuhle mfundisi indaba yokuthi sinjenje singabathungameli ngokutshiyana kwethu. Bakhona abakhangeleyo esikwenzayo, kulamandla vele sonke silendonsela. Sike sikhangele indaba ikakhulu eyendonsela kuJoshua ngu-15 laphana Mandlo, ivesi ngu-16 kusiya ku-19. Verse 16. UKhalebu wathi, Ngizakwendisela indodakazi yami u-Akhisa endodeni ezahlasela ithumbe iKiriyathi Sefa. U-Othineli indodana kaKhenazi umfowabo kaKhalebu walithumba. Ngakho uKhalebu wamendisela indodakazi yakhe u-Akhisa yaba ngumkakhe. Cina kubani? 19. Ngelinye ilanga u-Akhisa wafika ku-Othineli wamkhuthaza ukuthi acele insimu kuyise. Lapho esehla kubabhemi wakhe uKhalebu wambuza wathi, "Kuyini engingakwenzela khona?" Waphendula wathi, "Akungenzele umusa, njengoba unginike ilizwe eNegebi, nginika njalo imithombo yamanzi." Ngakho uKhalebu wayinika indodakazi yakhe imithombo eyayingaphezulu leyayingaphansi komango. Ifuze bani kanti le ndodakazi? Sifundani kakhulu kundaba leyi nxa sikhangele indaba yokukopa kumbe yokulandelela isibonelo esihle? U-Akhisa uveza izimpawu azifunde kuyise. Kuyise, yes. Ya, i-courage, ukuba lesibindi, ukuba ukuya phambili, ukungesabi. Yikho simbona lapha nxa esephiwe njenge-pledge ku-Othniel lo. Sibona lapho esesiyacela with boldness, ngesibindi, esiyacela ukuthi kaphiwe ini? Imithombo. Imithombo. And uyise sibona empha imithombo yamanzi. Umlobo asilethele khona lapha mafori ukuthi kulabomama eBhayibhilini abaveze ukukholwa kumbe lesibindi kumbe lokuya phambili lapho kungani izinto kazihambi. Ungakhangela even ku-New Testament, sibona kulabomama. Uyakhumbula Matthew 15, kule ndaba engiyithanda ye-Canaanite woman egulelwayo, ibisicela uJesu imphikelele, ibe persistent, ingasuki. UJesu lanxa esethe akwenzi ukuthi ngithathe isinkwa sabantwana ngisinike izinja, uthi ivininji yadobha. Uyakubona? So u-Akhisa usinika isibonelo esihle sokukopa kuyise, azuze impawu ezinhle zokukholwa lokuya phambili, lokuba lesibindi, lokuma, lokuphikelela ehambweni. So isimilo sikaCaleb siyasibona sibuya kuyintsha lapha kubantu abatsha, babakopa bese belandela abadala abakwenzayo kuhle, okumele sibe yikho khona lathi lapha. So kuqakathekile kakhulu ukuthi izimilo zethu zihlambuluke phakathi kwabantwana. Bengithi mina ngizakuthi kuvele umuntu waloba yena uma ilizwe lingelathwa i-junior policy, ilizwe lifileyo. Ntsho lebandla uma ingela junior policy, ibandla linjani? Lifile. Okuqondile lokuhle kakhulu ukuthi konke esikwenzayo abantu abatsha bafunde kithi, sibatraine bangene ezintweni ezehlukeneyo. Njalo futhi ekwenzeni okuhle kuqakathekile ukuthi basibone siphikela, njengobana setshilo uMrs Mhlanga. Umama lwana waphikelela waphikelela. Lalo esifunda ngayo kuMatthew chapter 18 verse 1 to 5. Luke 18. KuLuke 18 verse 1 to 5. Utshengisa isimilo sokuphikelela ukubana ilungelo lakhe lilokhuzwe. Kulomlomo wathi yena abantu abahlonipha kakhulu, yebo kulabantu abalezibindi, kulabantu abanjani njani, ngihlonipha kakhulu umuntu ongumaphikelela o-persistent. Abesekhuthaza abantu abatsha ukuthi nxa ufuna ukuthi ubhale ibhuku, thatha iglue uyifake ebhrugweni lakho, uhlale esitulweni, uhle uhlale kokuphela ungasukumi, okutshengisa ukuthi kumele uzimisele uphikele entweni yakho yonke. Kakhulu ingqondo esitshelwa laphana, ngicabanga ukuthi siphikelele njengabantu abatsha. Singancedisana njani manje labantu abatsha ukuthi benelise labo ukuthi umlilo lo wevangeli esiwuphetheyo silawo lawo bawubambe, baqhubeke belawo umlilo lo ungacimi, indaba yokuthi baqhubeke ngomsebenzi? Bangancediswa njani abantu abatsha even kubuthungameli? Kuyini esingakwenza emabandleni? Okokuqala mina kade ngingakuthinta yikuthi khona lokhu esifisa ukuthi babe yikho khona kasibe yikho khona. Right. Singaba yikho khona, sikhulumile ukuthi isibonelo silamandla amakhulu. Ngicabangela ukuthi yikho lapho esilahleka khona, ukuthi siyabe sikhuluma ukuthi ibandla lakhathesi alifanani lelayizolo. Engxenye nxa kade singayalungisa sibe yilona lelo ibandla elayizolo, ukwenzela ukuthi abantu abatsha babe yilo lona lelo. Okwesibili futhi, abantu abatsha kuyadinga ukuthi sibaphe amathuba emsebenzini lapha, babe yingxenye, sikwenze ngabomo ukuthi babe khona lapho esenza khona zonke lezi zinto, bafunde ngokwenza. Kakhulu. UMandla uthinta into eqakathekileyo ukuthi senze ngabomo. Uyayibona into eyayenziwa nguKhelebhu lapha enika esithi ozanqoba laphana ngiyamnika, kwakuyi on the job training, ukuthi kabangene ngokwenza. Asizuzeni abantu abatsha baphiwe i-leadership bekhona befunda, bafunde kwabadala. So uJosh, uCaleb yiwo i-challenge asinika yona njengabathungameli banamhla, ukuthi hayi, abantu abatsha, ngoba ikhaya ifuna ukutshiye kusendile ukuthi basale bethungamela uIsrayeli besiya phambili. So kufanele abantu abatsha baphiwe ithuba. Kwesinye isikhathi siyabesabela ma sicabanga ukuthi abakho responsible, sicabanga ukuthi kumbe kabazi, kumbe sicabanga ukuthi kabaqedisisi indaba, but i-example kaCaleb uyasinika ukuthi kasibapheni batrainwe, babambe umsebenzi, ngoba yilo ibandla lanamuhla, yilo ibandla lakusasa. Kuvuma i-continuity ngaforo, i-passing on, ukuthi sinikana nxa siguga thina siphasa off the stage, kutsho ukuthi kufanele abantu abatsha bathathe indawo, and kumele bayithathe indawo sebegrunyiwe, bayazi indlela yokuthungamela. Mina bengakhuthaza ukuthi emabandleni kasibeni asizimisele ukubana senze ngabomo ukubafaka abantu abatsha emisebenzini, sibafundise bekhonaphana. Into ehluphayo kakhulu ukuthi ngikhumbula ngolunye usuku ngathi ngifika sengithwele nzima kwenye inkakatha yekhampani eyesabekayo, kodwa ukuthi sekubizele u-CEO aze kuncedisa. Nxa uthutsha ngibona uthutsha khona umuntu okutsha enhlezi ngikubona etshetshi, nguye obamba inkakatha zemisebenzi ku-industry eyayifanshinwa kazuma ngayo. Nxa ekwanisa ukuthi enze umsebenzi omkhulu la, kangakanani ebandleni? Uhlupho lwethu yikuthi kwesinye isikhathi sifisa ukubana siphile njengomuthi wesintu ofa lomnikazi. Khonokho engikubambileyo njengomlilo kube ngokwami, ingafumana ngikudlulisele phambili kumuntu omutsha, sokuhle kuphela kimi khonapho. Engxenye ibandla kaliyi phambili nxa ukuthi thina abadala sihle sagodla khonokhwana sasikwazi, kodwa sangakudluliseli kanjani kwabalandelayo. Sesikhala ukuthi kanti ibandla selinjani namhlanje. Umlimi kasisiza, ngithemba kuyacaca, kuke kwathintwa, singabisabeli. Kwesinye isikhathi asibavumeleni lamaphutha bawenze besemsebenzini, bese sibaqondisa. Kungcono lokwenza iphutha sibe nkunjengo kakhulu. UJoshua ngo-19 Mandlo, ivesi ngu-49 usiya ku-51. Ke sikhangele indoda leyi okuthiwa nguJoshua ukuthi yena wayengumthungameli onjani. Verse 49. Bathi sebeqede ukwahlukanisa umhlaba waba zingxenye ezabiweyo. Abako-Israyeli banika uJoshuwa indodana kaNuni ilifa phakathi kwabo, njengoba uJehova wayelayile. Bamnika idolobho ayelicelile, iThimnathi Sera, elizweni elilamaqaqa elako-Efrayimi. Wakha idolobho wahlala khona. La yiwo amazwe lawo i-Eliyazari umphristi, uJoshuwa indodana kaNani labakhokheli bonke lezinsendo lezizwana zako-Israyeli ababehlukanisele wona ngenkatho eShilo phakathi kukaJehova entubeni yethente lokuhlangana. Ngakho-ke baqeda ukwaba umhlaba. Nansi indoda le umthungameli kuthiwa wabelwa yena ekucineni. Ekucineni. Sifundani ngalesi senzo somthungameli omkhulu kanje esesabelwa yena ekucineni? Kuyini okwenzakalayo la kunsuku zakhathesi? Kalokho sithe kulezifundo esimele sizifunde kulawa maqhawe okukholwa, iziqhwaga lezi zokukholwa. Ngicabanga ukuthi indawo yona le ayicela ayiphiwayo ibizo layo liyakhuluma kakhulu, liyayiqeda indaba yonke. UThimnath ibala lokuqala elihlangana loSera obecubungula kukota liyakithi uyaveza ukuthi Thimnath kutsho ukuthi into ongayibala, into ongayipha omunye uku-asayina, njalo itsho indawo okwesiqinti nje, anti yabona indawo. Eyesibili ibisithe yena uSera lo abesithi okuseleyo, okuseleyo imvuthuluka esezisele yizo azithathayo, ya okuseleyo, ya osokungale kwangikhona. Angithi inkomitsho nxa uyithela amanzi khona khona kuchithekela ngaphandle i-excess, yikho akuthathayo kuyaveza. Yikho indoda le ikhanya iliqhawe kodwa elizehlisileyo. Kuyimi engihambathungamela, ngingahle ngifune ezinonileyo zangikhona, ngifuna umhlabathi ozwayo, ngifuna yonke into ezwayo, kodwa yena ngomsebenzi wonke awenzayo ufuna izinto ekucineni kwakho konke. Ngibona kulesifundo esikhulu ngesimilo sikaJoshua. Ukungezelela khonapho lapho umfundisi athinta khona, ungananzelela wayelamandla wonke ukubana enze noma azifakele lapha afuna khona. Kodwa sithola esinika isibonelo esingazithathela sona balaleli lababukeli ukuthi kawuluzi lutho ukuthi ungabi lobumina. Simthola yena esiba sekucineni. Ungaba sekucineni kulesibusiso sikaNkulunkulu kuba kuhle. Phela lapha yena wayengenelisa ukuthi athole futhi osokulungisiwe. IBhayibhili livezile ukuthi yena wafika khonapho kuthiwa kwakulamaqaqa, wakha, wasebenza futhi. Futhi ekuthatheni kwakhe kathathanga abantu bengakwazi. Abantu yibo abamnikayo instead. Sithola ukuthi thina lapho esiyabe silamandla khona bayezwa kuphela ukuthi abathungameli ngale sebezinike lokhu lalokhu lalokhu. Ukuthi indlela yiyo yona iyamangalisa kakhulu ukuthi umlimi sengathi lathi engasisiza ukuthi entweni zonke sifake abanye kuqala, thina bese silandela, kasiluzi lutho ngakho, kasifi futhi ngakho. Abanye bathole kuqala, thina yiyo okuthiwa yi-servant leadership, vele sekukhuthazayo bathungameli, ungazicabangeli izikhathi zonke mhlobo, ungakathathi umhlabathi wonke lwami, qala ucabange abanye abanye. Sesidlile kuma-camp meeting, kuyela ebele kufunda njengoba linade lisabela abantu indawo zokukhempa. Hayi, ukuthi uthola nxa usekamu ufakile le mali kwingcebo yebandla ukuthi asihambeni selungisela abantu bonke, ibandla lonke. Abantu bafika khonapho bayazilungisela bona, athathe yena yena umele ayelungisela abantu. Duze lamanzi lapho uhle ubone ingqondo esilayo, ingqondo yobugovu yokuzicabangela izikhathi zonke. Umoya lo angani ungasengelwa lakithi. Ngqondo bani esiyifundayo lapha ezihlobo ezithandekayo, ikakhulu ngoJoshua? Singayifaka njani ikakhulu kithi lapha kusizukulwane samanje? Ingqondo yoku a selfless, self Ukungazikhangeleli wena. Wasosihwaba. Yes, ukungabi ligovu. Yingqondo uJoshua yela ngize ngicabanga indaba even ka-Abraham loLoti. Ukuthi ingqondo yangikhona ngeyokuthi hayi wena ungaze uthathe loba ngiyazi uze ekucineni, kodwa lina kuqala. Yazi le yingqondo kaJesu Maforo. Eyokuthi akungabi yimi kodwa kube yibo. Sibangaki khona lapha kumbe esingavuma ukuthi ivini ekudleni ngibe yimi engisekucineni ukuthi hhayi loba kuyabe sokuphelile kumbe kuyini okade kudliwa inyama amasalasi hhayi ngizadla kumbe ngokuselile. Ingqondo yona leyo eyofuna ukuba ngeyokuqala yingqondo eyasusa uLusifa ezulwini ukuthi yena afuna ukuba ngowokuqala abe phezu kaNkulunkulu. Kodwa siyayidinga kakhulu ingqondo kaJesu eyayilo Joshua. Khangela lalapho afaka khona akhetha khona ukuthi kuthiwa kwakuduze lendlu engcwele, ukuthi vele ingqondo yakhe yayibotshelwe kuNkulunkulu. Kwezinye izikhathi siyakhohlwa uNkulunkulu ukuthi nxa kungathiwa khetha, ukhetha khonapho lapho okuxokozela khona okuvunde khona, lanxa kungela mlimo awulandaba, kodwa yena wadinga ukuthi abe duze kangaka lo mlimo. Kakhulu. Okukodwa kade ngifuna ukuthitha khonokho, okukodwa kwangikhona ngithathekiswa ukuthi wayesuthiseka yilokho akutholileyo. Thina abaningi asisuthiseki ngezinto esizizuzayo, yikho siba umuntu azaloye ngenxa yokungasuthiseki. Kodwa uJoshua wasuthiseka ngempilo yona le, owesilungu othanda wasuthiseka nge-simple life, ngempilo nje lula, as long as ephansi kwasantshwari, njengoDavida wathayana. Asike sayifunda lani indaba ukuthi uDavida wafise ukuthi ahlale endlini kaJehova kokuphela. Kakhulu ke sifike lapha ikakhulu indaba yokulandela ama examples esiwabekeleyo phambili, ikakhulu umzekeliso esilawo umzekeliso kaJesu olempilo epheleleyo. Ngamala amaHebheru ngu-12 ivesi ngu-1 mandlo sibalele uma uRoma ngu-12 ivesi ngu-1 lo-2, kodwa kumaHebheru ngu-12 ivesi ngu-1 indaba efithizelwayo yikuthi silandele uJesu, sibheke kuJesu onguye umqalisi lomphelelisi wani wokukholwa kwethu. Kusisiza njani? Asibalele uRoma ngu-12 ivesi ngu-1 lo-2 bese sixoxa la, ikakhulu sikhangele indaba yokulandela uJesu. Ngakho-ke ngiyalincenga bazalwane, ngenxa yomusa kaNkulunkulu, ukuba linikele imizimba yenu njengomhlatshelo ephilayo, engcwele, lemthokozisayo uNkulunkulu, okuyikukhonza kwenu ngomoya. Lingavumi futhi ukulingisa umhlaba lo, kodwa liguqulwe ngokwenziwa kwengqondo yenu isibantsha. Lapho-ke lizakwenelisa ukuhlola lokwamukela lokhu okuyintando kaNkulunkulu, intando yakhe elungileyo, ethokozisayo lepheleleyo. Siqale kujuliseni ingqondo yethu kuJesu, kusisiza ngayiphi indlela? Mina ngithathekiswa yi-research yenziwe ngumlobi uMarco Lacobon, ngamlokhoza ngendlela engayisiyo, obalisa imithambo yengqondo, ukuthi kulo mthambo lo kuthiwa yi-mirror neuron, othi yena limthambo iqunjaqunjiswa yikubona. Ungabona umuntu ehleka iyabe iqumbaqhumbekile, ungabona umuntu maybe esanga omunye umuntu iyaqumbaqhumbeka. Yona leyo mthambo isebenza kakhulu ngokuthi yena kungenzakala into enjengethize iyakhuthazeka-ke. Nxa sesisiza-ke endabeni yokubheka isimo sikaJesu Kristu, udade kaWhite uthe yena ukukhangela kuKristu kwenza kuletha ukukhanya empilweni zethu, kusenze sibe lokubona okuthize. Nxa lokho esimbhekile siba lenguquko emangalisayo. Ake sibalele uChrist Object Lessons upage ngu-355 laphana manje, ikakhulu indaba le yokubheka kuJesu ongela sono. Uyazi kuba lenguquko empilweni yani yomuntu. Uba sibheka kuJesu sithola imibono emihle lecacileyo kakhulu ngoThixo. Njalo ngokubona siyaguquka. Ukuveza okuhle lothando. Ngabantu esiphila labo kuba yimvelo kithi. Siba lesimilo esihambelana lesimilo sasezulwini. Nxa sikhula ekufananeni laye, siyelula ukwenelisa kwethu ukuba mazi uThixo. Njalo nje siba sebudlelwaneni lomhlaba wasezulwini. Kuthi lamandla okwamukela ingcebo yolwazi lokuhlakanipha kwaphakade ayanda. Amen. Amen. Kakhulu. Umlimi angani angasisiza sihlobo zami, sibheke kuye silandele. Uthe ebala kwafika kimi uPeter owayesehambe loJesu ebhekane loJesu okweminyaka yena la aphila laye 3 and something years. Ukuthi lanxa wayesezama ukuthi akususe ukufana loJesu Kristu, uKristu ebethelwa, abantu bamphikela ukuthi kulo Jesu, ngitsho lokukhuluma kwakho uyabona indaba awusalufana, awusalufana. Mhlobo wami, indaba ekuRoma la esiyibalilela ku-12 ivesi ngu-1 lo-2 ya kule mpikiswano thize yini kumagama la asetshenziswe kumugca wona lo? Okay. Siyabonga Maforo. Izinto ezimbili eziphikisanayo laphana ezikhona. Umpostoli Paul uthi ngiyalincenga ukuthi lingalingisi umhlaba, kodwa lina liguqulwe lifanele uNkulunkulu, ngiyiparaphrasing. So okulwisanayo laphana yikufana lomhlaba kumbe ukufana loNkulunkulu. So ungayiletha umoya oyingcwele ulamandla okuguqula isimilo somuntu. Ungafunda uJohn 3 laphana, uJesu ekhuluma loNicodemus, uthi yena ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngokutsha angeke ubone umbuso wezulu. And siyastruggle ngokuzama ukuthi sibe ngamaKrestu, kodwa ngizwisisa ukuthi lokhu kungumsebenzi kamoya oyingcwele. Yazi ukuguqulwa kwakhona kakusikho kubazwa, asikho kuzama ukubaza bazi isimilo esidala umuntu abesesiba ngongcono, kodwa itsho i-complete change, ukutshintshwa okupheleleyo. Ungakhangela mana nika isibonelo se-butterfly, ukuthi impilo ye-butterfly, nxa sikhangele amaqanda ayo laphana, yo ivevane sisiya amaqanda laphana, kuqalise kungamaqanda kube ngokungamalava anti kube sokubuya kube ngokungumhogoyi, kuthiwa kuyini ye umhogoyi. Nxa kungaba kustage sensiya sokuba ngumhogoyi, kuyangena phansi ngaphansi komhlabathi, lapho kuyavuka khona kuphume ngaphansi komhlabathi, kuphuma sokuguqulwe completely, so kusiba luvevane oluphaphayo. Elihle okumangalisa. Elihle kakhulu, ngaba yellow, pink or blue. Kodwa kusifa bekungumhogoyo lenyawo eziningi olamehlo indawo yonke, uyakubona. So ungaqathanisa umhogoyo uqathanise lovevane osolulama lembala emihle oluphapha, uzahle uyibone indlela uNkulunkulu afuna ukusiguqula ngayo, ukuthi kungamandla kaNkulunkulu kuphela lapho umuntu angatshintsha ekubeni yisoni abe yisidalwa esitsha. Kakhulu kakhulu, mfundisi Mlilo. Nansi indaba esiyithola ikakhulu ebesingakho kulona leli viki, singakuhlanganisa isifundo sethu kakhulu uchasisa lapho esikutholayo kahle kahle esimele sibe yikho khona. Othi ngiqalise ekucineni lapha akhulume khona ukuthi kubantu abatsha siyakhuthaza, nxa kuthiwa ngokubheka siyaguqula, kwesinye isikhathi izinto esizibhekayo zingasilimaza. I-social media ungayikhangela, ababheka ama-celebrity ayehlukeneyo, uyabona sebephila mpilo bani, sebenjengabana, kodwa singabheka uJesu Kristu ayiphila impilo kabani? KaKristu. Then okokucina kimi engaba lakho ukuthi bathandekayo, isifundo lesi siyasifundisa ukuthi asibe nezibonelo ezinhle njengama-leaders, njengabathungameli. Kasililalele ilizwi kaNkulunkulu, sibambe khokho okukhulunywa nguNkulunkulu. Isithembiso esanikwa uJoshua loCaleb bona nembali bazakuzuza ilizwe laseKhenani, yisithembiso esilaso sobana iKhenani esiyangena kulo asilophupho, yinto ezaba oba sibe sayibamba langezandla zethu. Sakubona khokho nxa sisiyangena kuviki elizayo. Kakhulu, Mandlo, kumbe ungasigoqela lapha ikakhulu ku-Friday kulama-quotation ambalwa athathekisayo alaphana. Ungagoqa ngayiphi indlela, kuyini esikutholayo kwisifundo sanamhlanje? Okay. Mina ebingithathekisile le siyithole ekucineni ku The Advent Review and Sabbath Herald May 30, 1912 ukuthi kwakuyikukholwa kukaKhalebhu kuThixo okwamnika isibindi okwamgcina ekungesabini umuntu futhi wamsiza ukuba ame isibindi langokungantengantengi ekumeleni iqiniso ngokuthembela emandleni afanayo kumthungameli olamandla wamabutho asezulwini. Wonke amabutho eqinisa isiphambano engathola amandla lesibindi sokunqoba izithiyo ezibonakalayo zingelakunqotshwa. Nginanzelela ukuthi uNkulunkulu nguye yedwa ongasisiza ukuthi ukukholwa khona lokhu kuyenza umahluko omkhulu. Ngize ngicabanga ukuthi sengathi umlimi ubalaleli lababukeli engasinika ukukholwa okungange-mustard seed okuncane, kodwa kuzasenzela umahluko ezimpilweni zethu. Singakholwa, zihlobo ezithandekayo, siphile ngokukholwa, iningi lizakulandela likope khona lokho esiyikho khona, indlela esiphila ngayo. Nanzi izifundo esizifundayo ikakhulu kuziqhwaga lezi ezokukholwa. Bamethemba uJesu, bamlandelela, bamlalela okwenja. Yikho esimele sibe yikho khona nxa sizinceku ezithembakeleyo. Mhlobo wami, ungayigoqa usithini lindaba ususikhulekele? Ngicabanga ukuthi ilizwi leli, babukeli labalaleli, limqoka ikakhulu ensukwini zokuphela lapho ukucompromise kokuningi. Thina singafika ebuhlungwini, sifike ebunzimeni, sehluleka ukuma simele uNkulunkulu. Ziningi indlela esesizithatha eziphambene lentando kaNkulunkulu, kodwa umlimi kangani angasiza asinike ukukhangela kuJesu, asinike ukukholwa kukaCaleb loJoshua okokuma lanxa izinto zizimbi, lanxa kusitsho ukufa, uNkulunkulu kasinike ukuma okunjalo. Sizenelisa kuphela nxa sizuza amandla ngokukhangela kuJesu. Kasicimezenini sibeni lomthandazo sivale isifundo sethu. Baba wethu oyingcwele, othandekayo, okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ukusilethela leli lizwi ensukwini zokuphela. Impilo isiba nzima, uhambo luxegisa amadolo, sidinga ukukhangela kuJesu ongumqalisi lomphelelisi wokukholwa kwethu. Sicela ukuthi konke esihlangana lakho empilweni sengathi singama sethembe wena othembekileyo futhi ongasoze uphuthe. Sinike ukukholwa kwamadoda ayizolo, umlilo wendulo siyawudinga.